Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq zifnyir deuq khawf nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, aryamq cuiv nymr nymr yur nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghaq par yurgeuf kar-eu arlawr. Aqduimaf dzawgeuf luf-eu Jarlif-aq, guiqlanq huiq ghaq laer uqdzan taqtaq-euq ma arlawr. Iqnan aqduimaf dzawgeuf paq-aer-eu Jarlif ardeuv tiq ghaq lof-aer gui kar-euq. Jaceuq sanqbof yawhuiq 40 yawzaq 4 mae arlawr. Ngar yawqnan navluf aerghaqni teq maqtaq ni video file heu dzardzar-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mrluf ma arlawr, aqdui aqkaq tsawrjeuq gharduq. Aerkhawf ni ngar Jarlif aqgar ghoe nga ngeur nar, ma-anr Jarlif-anr myaqmyaq ni ghoeghoe-aer ngaeqluf ma arlawr. Tiqpov tiqnar, ngar aerluf-eu aqduimaf aqkaq zaqdeuq gar mrcawq deuq maqaer, aqkaq Jarlif-anr haw-ir ngae maqanr ngaejawr-aq, saqlaq heughaq aer beu maqanr ngaq-ir laer maqbi aermawf-eu baqdanae paraer gaqnaeq ma arlawr. Ma-anr Jarlif-anr ghoeghoe-aer ngaeq ma arlawr. Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga laer ngeur nar, khanqsaer jaev-eu tsawrhaq hawr-eu maeqbanq-eu tsawrhaq deuq-anr maqghoe ni, maqbyav zarzir daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu ghaq guiqlanq huiq-eu mae laer boftaq mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nar khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif yawcanr heulof-aer boftaq-euq mae. Khanqsaer jaev-eu tsawrhaq deuq-anr taqghoe laer aer-eu mae arlawr. Maeqbanq-eu tsawrhaq deuq-anr taqghoe laer aer-eu mae. Maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-anr taef-aer ghoe-awq laer aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Khoerlof-aer ghoe-eu deuq-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae laer Jarlif lafkhoer panmaeq taq gar yamawr mae. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq khanqsaer jaev-eu tsawrhaq ghawqmya jawr mae arlawr. Iqcuiv nav tsawrganr anr-eu deuq, sanqbof jawrgor-eu deuq, pyurshuir jav-eu deuq, khanqsaer jav-eu deuq, arlawr, khanqsaer jaev-eu mae arlawr, janrghae-eu mae arlawr. Janrghae-eu nuima nae, khanqsaer jaev-eu nuima nae, tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq-anr maeqshuir shuir-eu mae arlawr. Maeqbanq-eu deuq khawf khoerlof ghae mae. Ngar tsawrganr khoer jawr nya taq-euq beu, ngar Jarlif khoer jawrgor taq-euq beu, ngar heulof-aer khanqsaer jav-eu beu laer noeqnoeq-aer, tsawrhaqzaq deuq-anr sheuqpyawv-eu mae arlawr. Iqnan heulof-aer ghae tsawrhaq deuq maeqnan caw tae-eu Kalizaq deuq maqaer, saqlaq deuq maqaer ghawqmya jawrluf mae arlawr. Aqjeq mirnae nga, pyurshuir-anr gaq-eu baqdanae, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr mawf-eu baqdanae, geufmawf-eu baqdanae, nuikhanr anr-eu baqdanae caw tae ghawqmya jawr mae arlawr. Khoerlof-aer ghae deuq-anr ghoe-eu ghawqmyani jawr mae arlawr. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer aqjeq aertaq nga, heulof-aer ghae-eu deuq-anr maqghoe ni, maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-anr ghoe-eu ghaq guiqlanq huiq mae laer aertaq mae arlawr. Aqmeq. Iqnan mirtsaq khoertav guv-eu gav-eu guvlar paq ghae-euq nargawr yawshuif dovlar taq-awr nae tsawrhaq ghawqmya ghaq guv-eu mae arlawr. Tsawrhaq ghawqmya ghaq caev yaf caev yaf-aer shaqluf mae arlawr. Tsawrhaq ghawqmya ghaq khawqlanr luf mae arlawr. Tsawrhaq ghawqmya ghaq nuima maqsar-ir shaqluf mae arlawr. Nargawr heu nyawqlar ngaejawr-aq jovjan nmr. Nargawr heu nyawqlar nar maqshir mawf nya laer noeqnoeq-aer arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe kar-euq. Mirtsaq khoertav heulof ghae-eu garkawv-anr tafler-awr noeqshaq noeqshaq-aer yawjuq juq juq-aer guv guv-aer daef ngae teu-aq, maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-anr ghoe kar-euq. Maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-anr ghoe-eu ghaq guiqlanq huiq tsawrhaq pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq-anr aqjeq janrlar nya lar aqnyir deuq. Aqnyir deuq yawqghaq navluf-anr ghaq bif mawf mya arlawr. Mirtsaq khoertav nargawr baqdanae shaq-eu zanq deuq aqjox daef nmr. Aqyawf nan yawq maqmr maqtsav, maqmr maqshar nae maqya dzaq-eu deuq aqjox daef nmr. Lafnyir taqdov-ir laer aertaq-euq mae. Aqjeq dzaq nmr. Mrmyawq maqanr-aer aqjeq dzaq nmr. Ghaqmanr maqmanr-aer aqjeq dzaq nmr. Lafnyir nar heu daeqkaq laer, daeqkaq-eu tiq hmq tiq hmq yeur, tiqnan tiq hmq yeur maqyawr lef coer-a arlawr. Tiqdeuq nar 400 500 poeq jav, 300 500, 400 poeq jav, 300 poeq jav arlawr. Yawqyar yar dzaeq deuq 100000 poeq mae arlawr. Tiqnan tiq hmq aqjox yeur ghaq nmr aqnyir deuq. Heu taef-aer daeqkaq-awr nae, lafnyir dov nga taef-aer daeqkaq-awr nae, buq-ir nya mae lor aqnyir deuq. 24 naqliq maqdaeqkaq nya nar maqbuq-ir nya arlawr. Tsawrhaqzaq zir lafkhoer aerkhawf har ghae nya lafkhoer zanr nawr-aq muiq nga arlawr. Yawqghaq nav-euq zanr zanr daef kar-euq. Aerkeuv mawf-eu-aq, arnyaf irkanr arnyaf-euq povka canr khawf jaqlaer baw-eu baqdanae, jaqlaer-anr anr-eu nargawr heudeuq-anr tiq ghaq maqtae dzae nya aqnyir deuq. Khoer paw jir nymr-anr dawqdae ghaq-awr maqkaq kaq, garjawq-anr irdov maqkaq kaq, lanqduq-anr ir maqkaq kaq, ghaqnyir kuv-anr ir-awq maqkaq kaq baqdanae, aqdui-euq daefzir lafkhoer suvluf-eu jaqlaer heu-aq, armawr tiqbyan ni canluf mae aqnyir deuq-aq. Sanqpaq Miqyaer maqhaw teq maqhaw pir maqbosav, Sanqpaq Miqyaer maqhaw lanr lawnmr-aq, Tiqnan yawdaef daefcif-eu maqawf-a arlawr, aqdui daefzir lafkhoer. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe kar-euq. Aqmeq. Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr aqduimaf gui nae ghaq par yurgeuf kar-euq. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 2, yawzaq 12 mae arlawr. Arsaq saq-eu canr taef-aer gui nae ghaq yurgeuf mawf nya. Aqjox boftaq nga. Zaqmar-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer boftaq mae arlawr. Zaqmar-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-aq guiqlanq huiq mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Heulof-aer boftaq-euq mae. Zaqmar-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-aq guiqlanq huiq mae laer boftaq-euq mae. Khoerlof durni aqnyir deuq-or, Zaqmar Yeqsur Kali-anr aqduimaf ghoe kar-euq, Zaqmar Yeqsur Kali-anr aqduimaf jan kar-euq, Zaqmar Yeqsur Kali-anr aqduimaf hageuf kar-euq. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-a, ngaq-anr maqghoe tsawrhaq tiq ghaq Aqda Miqyaer jawrgar maqya le ya laer aertaq. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe kar-euq, Sanqpaq Miqyaer-anr jan, Sanqpaq Yeqsur-anr jan nae hageuf kar-euq. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-a, ngar mq khoertav jawryar lavsav ler-a laer, jawryar lavsav ghaq nar nawmaf ngaq naeq-aer jawr ni, ngar nawmaf-anr tiqpov bar sheuqkhof laf le ma laer aertaq-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq khoer-aq, aqsur ghaq-anr aer-eu nga. Aqyawf-anr jan nae aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf-anr ghoe lafkhoer daef-eu tsawrhaq-anr aer-eu mae. Aqyawf-anr noeqtmq nae daef-eu tsawrhaq-anr aer-eu mae. Tormar-iq nyir deuq-or, mq khoertav jawrzar jav mawf nar Yeqsur Kali jan-anr hageuf kar-euq, Yeqsur Kali-anr ghoe kar-euq. Maqnyir marnyir-aer tsawrhaq tiq ghaq nav nargawr nyawq ler-awr nae parshir nya-eu lawrkhawf, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-euq tsawrhaq deuq mq khoertav jawrzar jav mae nyir deuq. Aerkhawf Yeqsur Kali-anr jan-awr maqhageuf taq-euq deuq-aq mq khoertav jawrzar maqjav. Teumirnae aryamq jav ngae Yeqsur Kali jan hageuf kar-euq, Yeqsur Kali-anr ghoe kar-euq, Yeqsur Kali-anr aqdui-euq daefzir anaeq-awr, aqdui-euq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali-anr hageuf kar-eu laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ghaq bifmawf nya. Yeqsur Kali-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Arlawq, teumirnae Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu uqtaf, Yeqsur Kali-anr ghoe ghoe-aer daef-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, guiqlanq-eu tsawrhaq pyeufluf laer gaq-eu nyir deuq-anr heulof ghaq bifmawf mya. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.